Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahi ala man syaa min khalqihi bi fadlihi wa karamih wa khazala man syaa bi masyiatihi wa adlih. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah la syabihalah wa la mislalah li'annahu laysa kamislihi syai'un wa huwas samiul basir. Wa huwal awwalu bila ibtida wal akhiru bila intiha abadiyan daimumiyan sarmadiya. La tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absari wa huwal latiful khabir. Subhanahu subhanah fa kullu ma khatara bi balik fawahi ala khilafi zalik. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidana wa habibina wa qurrati a'yunina wa azimina sayyidina Muhammad abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa habibuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi. Alhamdulillah, kita sekarang sudah berada di depan makam seorang ulama. Seorang ulama yang cukup dikenal, seorang ulama yang dikenal wara', dikenal tawaddu. Beliau mendapatkan julukan Sultanul Ulama. Beliau juga mendapat julukan Izzuddin. Beliau juga mendapat julukan Bayul Muluk. Beliau adalah Syekh Izzuddin Ibni Abdissalam. Nama asli dari Imam Izzuddin adalah Abdul Aziz. Beliau mendapatkan gelar Izzuddin yang artinya kebanggaan agama, yang mana pada masa itu sangat masyhur para ulama atau para pemimpin menambahkan gelar Izzuddin pada nama-nama mereka. Selain gelar Izzuddin, beliau juga mendapatkan gelar Sultanul Ulama yang artinya raja dari para ulama, yang mana gelar ini dipopulirkan oleh muridnya yaitu Syekh Ibnu Daqiq Al-Aid, yang mana beliau memberikan gelar ini karena gurunya Syekh Izzuddin bin Abdissalam terkenal dengan ulama yang sangat keras menentang para pemimpin-pemimpin yang zalim. Beliau dilahirkan di Damaskus, Syria pada tahun 577 atau 578 Hijriah. Beliau dilahirkan oleh keluarga yang fakir miskin. Oleh karena itu pada masa kecil beliau bekerja untuk membantu perekonomian keluarganya. Beliau bekerja di salah satu masjid di Damaskus, dan kadang beliau mendengar halaqah-halaqah kecil di masjid tersebut. Ada sebuah cerita yang menarik, yang mana ketika beliau tidur di salah satu masjid di Damaskus, kemudian beliau junub, kemudian beliau mandi, kemudian meneruskan tidurnya lagi, dan beliau junub lagi. Nah, ketika beliau ingin mandi, di situ pintu masjid di Damaskus tiba-tiba terkunci. Singkatnya beliau kedinginan dan beliau terkena ayan. Nah, ketika keadaan beliau tersebut, beliau mendengar suara yang entah dari mana sumbernya. Suara itu berkata, "Wahai Abdussalam, apa yang kamu pilih, ilmu atau amal?" Kemudian Syekh Izzuddin bin Abdissalam menjawab, "Ilmu, karena ilmu adalah petunjuk bagi amal." Setelah kejadian tersebut, beliau pindah haluan dari awalnya bekerja, kemudian menuntut ilmu kepada para masyayikh di Damaskus sana, yang mana ketika zaman itu pengajian di Damaskus itu sangat banyak. Suatu ketika beliau mengajar, seorang gurunya berkata kepadanya, "Wahai Izzuddin, pulanglah. Kamu sudah tidak butuh lagi untuk belajar di sini." Akan tetapi Syekh Izzuddin tetap kekeh untuk belajar di sana. Pernah juga beliau 30 tahun tidak pernah tidur karena sibuk mengulang-ulang pelajaran atau menghafal-hafal matan yang diberikan atau diajarkan oleh guru-gurunya. Singkatnya, beliau pun menjadi seorang ulama yang besar. Kemudian beliau diangkat sebagai qadhi oleh Raja Dimaski pada zaman itu. Adapun guru-guru beliau adalah, yang pertama adalah Imam Ibnu Asyakir, yang mana gurunya ini mengarang kitab selama 30 tahun yaitu Tarikh Dimashqi. Kemudian daripada guru-guru beliau juga ada Imam Al-Amidi, yang mana beliau belajar
banyak ilmu-ilmu usul atau usul fikih pada beliau. Kemudian juga beliau belajar kepada salah satu tokoh sufi yang terkenal pada zaman itu, yaitu Imam Syihabuddin Asy-Syahrawardi, yang mana beliau sering mengikuti majlis-majlis tasawuf, majlis-majlis thariqah pada guru beliau tersebut. Adapun murid-murid beliau itu sangat banyak. Adapun yang sangat terkenal adalah Al-Imam Ibnu Daqiq Al-Aid, yang mana Al-Imam Ibnu Daqiq Al-Aid ini adalah seorang mujtahid pada abad yang ke-7. Kemudian ada Imam Al-Qarafi, yaitu imam mazhab Al-Maliki. Dan masih banyak lagi murid-murid beliau yang tersebar di seluruh penjuru dunia. Adapun karya-karya beliau atau kitab-kitab karangan beliau itu sangat banyak. Yang paling terkenal adalah beliau mengarang tafsir yang dinamai Tafsir Quranil Azim. Kemudian juga beliau punya kitab Bidayatul Rasul fi Tafdilir Rasul. Kemudian beliau punya kitab Maqasidus Shaum dan lain sebagainya. Itu banyak kitab-kitab beliau yang dicetak di Kairo atau di maktabah-maktabah seluruh dunia. Al-Imam Izzuddin Ibni Abdissalam juga, beliau dikenal sebagai ulama yang sangat keras terhadap pemimpin-pemimpin atau penguasa-penguasa yang zalim. Dikisahkan suatu hari Raja Damaskus pada saat itu yang dipimpin oleh Saleh Ismail, beliau memberikan izin kepada para pasukan dari Perancis untuk membeli senjata di Damaskus. Mendengar hal tersebut, Al-Imam Izzuddin Ibni Abdissalam tidak hanya diam. Beliau langsung naik ke atas mimbar dan berfatwa kepada masyarakat Damaskus pada saat itu tentang haram hukumnya menjual senjata kepada para tentara dari Perancis. Terlebih tentara Perancis itu membeli senjata untuk memerangi kaum muslimin itu sendiri. Mendengar hal itu, Raja Saleh Ismail langsung mencopot jabatan Al-Imam dari jabatan qadhinya. Kemudian beliau melarang beliau untuk naik ke atas mimbar yang ada di masjid di Damaskus. Kemudian juga beliau memenjarakannya. Karena situasi tersebut, akhirnya Al-Imam Izzuddin Ibni Abdissalam beliau berniat untuk pindah ke Mesir. Sesampainya di Mesir tahun 639 Hijriah, beliau langsung disambut meriah oleh warga Mesir dan juga Raja Mesir pada zaman itu, yaitu Najmuddin Al-Ayyubi. Beliau dipersilahkan atau beliau diberi amanat untuk menjadi Qadil Qudot di Mesir, menjadi ketua, dan juga beliau diberi amanat untuk menjadi khatib di Masjid Amr bin As, dan beliau diberi kebebasan mengajar di sana, mengajar ilmu-ilmunya di seantero Mesir. Imam Suyuti mengatakan bahwasanya karamah daripada Al-Imam Izzuddin Ibni Abdissalam itu sangat banyak. Di antaranya adalah ketika para tentara salib ingin menyerang kota Mansurah, yaitu salah satu kota yang ada di Republik Mesir. Kemudian Al-Imam Izzuddin Ibni Abdissalam langsung berbicara kepada angin. Wahai angin, ambillah kapal-kapal mereka. Setelah Imam Izzuddin Ibni Abdissalam berbicara tersebut, angin besar pun datang dan menghancurkan kapal-kapal daripada tentara salib. Dan akhirnya kemenangan diperoleh oleh kaum muslimin. Al-Imam Izzuddin bin Abdissalam, beliau wafat tanggal 9 Jimadul Ula tahun 660 Hijriah dan dimakamkan di Qorofah Kubro di daerah Kairo, Mesir. Adapun untuk keadaan makam daripada Al-Imam Izzuddin bin Abdissalam ini sangat memprihatinkan seperti apa yang kita lihat. Akan tetapi tidak mengurangi rasa semangat para muhibbin, para pelajar
untuk berziarah di makam beliau. Seperti yang kita lihat, ada tulisan di sana Ankizu Dori Saidil Ulama, yang mana para muhibbin, para penziarah ini meminta kepada pemerintah untuk membangun kembali makam daripada Al-Imam Izzuddin bin Abdissalam. Tapi juga ada yang berkata bahwasanya Al-Imam Izzuddin bin Abdissalam ini beliau mewasiatkan agar dikuburkan seperti ini, yakni tidak ada kemegah-kemegahan. Begitulah biografi singkat daripada Al-Imam Izzuddin bin Abdissalam, yang mana beliau seorang ulama yang mengembalikan derajat ulama di depan para penguasa, ulama yang berani akan kebenaran dan menindak keras tindak kezaliman. Wal akhir, kita berdoa semoga kita diberikan ilmu seperti ilmu yang diberikan oleh kepada Imam Izzuddin bin Abdissalam, dan juga akhlaknya dan juga keberanian beliau dalam menentang kezaliman. Wabil akhir, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.